Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita menunaikan salat fardu maghrib secara berjamaah. Seterusnya insyaAllah kita akan kembali menyambung pembacaan kitab perisai bagi sekalian mukallaf, syarah bagi matan kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah. Okay, kali yang terakhir kita telah pun masuk pada matan yang ke-106, di mana Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi berkata, wa ulama'us salafi minas sabiqin, dan ulama salaf adalah dari orang-orang yang dahulu, wa man ba'dahum, dan mereka yang kemudian daripada mereka, minat tabi'in, daripada golongan tabi'in, ahlul khairi wal athar, adalah dari ahli kebaikan serta ahlul athar. Ahlul athar ni maksudnya ahli hadis, okay? Ahli hadis. Ahlul fiqhi wal nazar, ahli fiqh dan ahli nazar. Nazar ni maksudnya teori ataupun yang memberikan pandangan, okay? Ahli pandangan. La yuzkaruna illa bil jamil, tidak patut menyebut hal mereka melainkan dengan kebaikan. Wa man dzakarahum bisu, sesiapa yang menyebutkan mereka dengan keburukan, fa huwa ala ghairi sabil, maka mereka dengan keburukan, maka ia berada di atas jalan yang tidak benar. Siapa yang menyebut mereka dengan keburukan, maka ia berada di atas jalan ghairis sabil, maksudnya bukan jalan. Jalan yang bukan jalan, maksudnya bukan jalan yang benar. Okay? Kita telah baca sedikit penjelasan dari Syekh Al-Mandili. Kali yang terakhir kita berhenti pada ucapan Syekh Al-Mandili, maka ada bagi mereka itu kelebihan atas kita dan nikmat dengan sebab mendahului mereka itu akan kita, dan dengan sebab menyampaikan mereka itu kepada kita akan barang yang disuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dia daripada segala hukum, dan dengan sebab menerangkan mereka itu bagi kita akan barang yang tersembunyi daripadanya atas kita, maka mudah-mudahan ridha Allah taala daripada mereka itu. Okay? Maksudnya apa? Yang disebutkan ni golongan salaf, yang terdahulu dan serta orang yang mengikuti mereka dari kalangan para tabi'in, juga dikenali sebagai ahli khair, ahlul athar, ahli hadis, ahli fiqh dan ahli nazar, yaitu orang-orang yang memberikan pandangan. Maka kita tidak boleh menyebutkan tentang mereka melainkan yang elok sahaja. Jangan sebut tentang para ulama ni tentang aib mereka, keburukan mereka. Okay? Kalau mereka ada keburukan, ya memang pasti ada keburukan, kerana mereka ini manusia juga. Okay? Yang maksum, yang tidak ataupun yang terpelihara daripada kesalahan ataupun melakukan dosa hanyalah para nabi. Okay? Adapun para sahabat Nabi, mereka kalau berhimpun di atas satu pandangan ataupun mereka berkumpul, maka
dikenali sebagai ijma'. Ijma', dan ijma' ini adalah hujjah. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yajma'u hadhihi al-ummah 'ala ad-dhalalah." Sesungguhnya Allah tidak akan menghimpunkan umat ini di atas kesesatan. Maksudnya sahabat tuh kalau mereka semua sepakat atas satu pandangan, meskipun tiada dalilnya dari Quran dan Sunnah, maka pandangan itu adalah hujjah. Adalah hujjah yang wajib kita ikuti. Itulah sumber hukum yang ketiga dalam mazhab Syafi'i. Yang pertama Quran, yang kedua Sunnah, yang ketiga ijma', yang keempat barulah qiyas. Qiyas ini yang terakhir sudah. Kalau betul-betul tiada Quran, tiada hadis, tiada ijma', maka barulah ketika itu qiyas ini ijtihad. Diambil yang hukum asal, kemudian dikiaskan kepada hukum yang cabang, yang tidak ada dalam Quran Sunnah. Mencari persamaan, yakni illah dia sahaja. Illah ini dia punya sebab dia diharamkan, kan? Untuk macam arak, memabukkan. Maka apa saja yang memabukkan dicarilah, walaupun namanya bukan arak, kan? Ada banyak kan sekarang nih, ataupun dari dulu lagi lah. Kalau dulu zaman dulu yang memabukkan itu arak saja. Kemudian terciptanya macam-macam jenis, ada makanan, ada minuman yang sama-sama memabukkan juga, yang memang dia dibuat khas untuk mabuk-mabuk, kan, untuk menghilangkan pikiran. Maka sama juga hukumnya, kembali kepada hukum hukum arak juga. Itulah kaidah qiyas. Adapun sebagian ulama kata dia tujuan pembuatannya bukan untuk mabuk, tapi cuma ada persamaan sedikit, tapi tujuannya berbeza. Seperti apa? Seperti obat-obatan yang diambil ada sedikit dadah di dalamnya. Kalau ikut kaidah arak, meskipun sedikit tetap haram, kan? Tapi macam mana dengan obat-obatan? Kan obat-obatan nih, dia dibuat, ataupun dadah tuh yang diambil, dibuat perubatan yang memang dia dibuat, ataupun dadah itu sendiri secara asalnya ianya dibuat untuk perubatan, bukan untuk orang hayal, kan? Tetapi sebagian orang salah guna. Macam itu ada sini agensi yang tidak ada cerita, kan? Macam mana cara mereka buat inilah macam-macam jenis dadah, syabu lah apalah, kan? Kadang-kadang diambil daripada benda biasa yang obat-obatan, lalu mereka ubah suai, jadilah perkara yang memabukkan. Asalnya obat tu dia bukanlah perkara yang haram, karena tujuannya adalah untuk perubatan. Namun karena disalahgunakan, diubah suai, akhirnya menjadi lain. Dia samalah, ini termasuk dalam perbahasan dalam ilmu fikih lah, para ulama bahaskan. Nah itu tentang qiyas tadi. Qiyas ini kaidah yang terakhir sekali sudah dalam sumber hukum dalam mazhab Syafi'i. Kemudian kata Syekh Al-Mandili, maka ada bagi mereka itu kelebihan atas kita dan nikmat. Mereka ni golongan salaf, golongan para ulama, mereka ada kelebihan serta nikmat kepada kita. Dengan sebab mendahului mereka itu akan. Mereka ni dulu, lebih dahulu. Seperti orang-orang dulu kata, orang-orang tua ni lebih dahulu makan garam. Tapi kalau dari segi golongan para ulama, ya betul, kita guna kaidah itu. Tapi kalau selepas golongan salaf, ataupun yang dimaksudkan bukan para ulama, maka dilihat dululah. Tidak semestinya semuanya diambil. Setiap orang boleh diterima, boleh ditolak. Kata ini ucapan Imam Malik. Setiap orang boleh diterima dan boleh ditolak perkataannya, kecuali penghuni kubur ini, kata Imam Malik. Masa itu dia sedang di atas ataupun di depan kubur Nabi. Imam Malik ini kan dia mengajar di Masjid Nabawi.
Masjid Nabawi ada ada makam Nabi di situ, ada rumah Aisyah. Ada kata setiap orang boleh ditolak, boleh diterima pandangannya kecuali ini penghuni kubur ini. Dia kata gitu. Maksudnya Rasulullah SAW saja yang apa saja yang keluar perintah dari baginda, maka kita tidak ada lagi tawar menawar. Tidak. Kalau Allah sudah kata ini kena buat, Rasulullah kata ini kena buat, maka orang-orang yang beriman kata sami'na wa ata'na. Itu ucapan orang yang beriman. Cuma jangan ada juga orang salah paham. Diambil Quran dan Sunnah tapi secara zahir ataupun tanpa perincian ataupun tafsiran dia tidak mengikuti tafsiran para ulama pun sama juga. Boleh jadi salah paham juga. Dia kata ini Quran kata, ini hadis kata, tapi sebenarnya yang dia baca tuh terjemahannya tuh sudah salah mungkin. Kan? Satu lagi tafsirannya tidak pernah ulama mana-mana pun menafsirkan sebegitu. Tiba-tiba dia kata begitu. Itu pun salah satu perkara yang menyebabkan tersalah juga. Macam ada ustaz kan, ada seorang ustaz yang jadi maksudnya diberhentikanlah sekarang kan daripada berceramah. Adalah beberapa isu, tapi yang saya ingat dulu yang paling selalu saya dengar-dengarlah dahulu selalu tengok yang sering diulang. Mungkin masih ada lagi video-video dia yang diulang antara kesalahan dia. Yang di mana disebut kan ada banyak hadis-hadis tentang Bani Tamim. Kan Bani Tamim. Bani Tamim ini keturunan Rasulullah. Tapi dia menafsirkan Bani Tamim itu kata dia Bani Tamim maksudnya ta kana mim Melayu. Jadi Tamim Bani Tamimnya Bani Tanah Melayu. Ini tafsiran dari mana? Tiba-tiba pula orang Arab pakai bahasa Melayu. Jadi tidak masuk akal. Tapi memang ada sebahagian orang dia tafsirkan begitu. Itu tafsiran dari mana? Tafsiran sendiri, bukan daripada mana-mana para ulama. Walaupun dia guna hadis memang hadis tentang Bani Tamim yang banyak. Antaranya hadis Nabi yang sahih menerangkan tentang Bani Tamim ini adalah Bani Tamim ini nanti mereka nih di antara tentera-tentera yang akan menyerang Dajjal. Itu Bani Tamim. Kan? Tapi tentang Bani Tamim ini ada juga hadis-hadis yang tidak sahih. Sebagaimana yang diguna oleh orang-orang Al-Arqam contohnya. Mereka guna tentang Bani Tamim ini, di mana Bani Tamim ini mereka inilah tentera Imam Mahdi. Kononnya nanti dia akan kumpulkan dia punya pengikut dan mereka ni nanti akan menyerahkan panji-panji mereka kepada Imam Mahdi. Tapi sebenarnya hadis-hadis itu adalah hadis yang tidak sahih. Bukan bermakna Imam Mahdi tidak ada. Imam Mahdi ada, hadisnya juga mutawatir. Tapi adalah sedikit kisah-kisah Imam Mahdi yang bercampur baur dengan Syiah. Hati-hati. Sekarang ni kalau saya scroll di YouTube kan, ada satu selalu keluar dia punya live. Macam selalu lah malam-malam saya perasan keluar dia punya live. Dia kata sana Al-Mahdi telah zahir. Kita hati-hati. Itu apa? Itu Syiah tu. Tapi dia dah beritahu terang-terang. Diceritalah tentang ni macam mana Al-Mahdi. Dia tunjuklah konon-kononnya Imam Mahdi ni sudah ada. Rupanya mereka ni Syiah. Saya dengarlah, lama saya tunggu kan, baru saya terdengar sekali. Kami ni Syiah dia cakap. Jadi ada sekali saya dengar, patutlah. Pelik juga sebab dari awal pandangan-pandangan yang dia kemukakan dalam tu semuanya menyalahi ahli sunnah. Dia kata sahabat Nabi, dia kata dia kata siapa kata tidak boleh sebut keburukan sahabat, dia kata. Ada dia punya video. Dia pun tunjukkanlah dalil-dalil kononnya sahabat Nabi ini juga ada yang dihalau dari surga. Dia bacalah ada hadis riwayat Al-Bukhari. Tapi bila saya cek, banyak hadis itu ada banyak lafaz, banyak riwayat. Mereka ambil satu saja yang ada sebut sahabat, lalu mereka hukumkan semua sahabat ni ataupun kebanyakan sahabat ni tidak terpelihara, dia kata. Ataupun tidak boleh kita dia mau menyalahi ahli sunnah.
Kan ahli sunnah kita telah baca dalam kitab ini menyebut bahwa para sahabat Nabi tidak boleh kita cela mereka. Itu hadis Nabi. La tasubbu ashabi. Nabi kata jangan kamu cela sahabatku. Nah, tapi mereka kata boleh cela sahabat. Lalu mereka tunjukkan bukti-bukti yang mana perkara itu kalau bagi orang-orang yang jahil yang tidak tahu mereka pasti akan terima. Ini syubhat lah. Perkara ini syubhat samar-samar. Dia bagi hadis dalil dari ahli sunnah, ingat dalil sekian-sekian menunjukkan kononnya sahabat ni tidak semua masuk syurga, ada sahabat yang masuk neraka, ada gitu kan. Memang betul lah, kalaupun ada sahabat yang masuk neraka, dia bukan bermakna mereka kekal di dalam api neraka. Kalau mereka ada dosa, kalau Allah mau azab, boleh saja, tidak ada masalah. Tapi ahli sunnah wal jamaah mereka sepakat bahwa sahabat Nabi ini mereka ni dari sudut agama mereka, sumbangan mereka kepada agama begitu sangat banyak, sehingga mana banyak hadis-hadis tentang keutamaan-keutamaan para sahabat Nabi yang Nabi larang mencela. Kemudian ada sahabat Nabi 10 sahabat dijanji masuk surga. Waktu ahli Badar, kata Nabi ahli Badar ni semua akan ke surga. Waktu siapa yang berbai'ah dengan Nabi di mana? Di bawah pohon Ridwan ketika perjanjian Hudaybiyah tu. Itu juga ada hadisnya menceritakan bahwa mereka juga ni penghuni surga. Dan banyak lagi hadis-hadis tentang keutamaan para sahabat Nabi. Kalaupun ada kesalahan mereka, itu normal karena mereka juga manusia. Sikap kita ahli sunnah wal jamaah dalam berhadapan dengan masalah ada kesalahan oleh para sahabat ini, maka kita tidak kita tidak menyentuh ataupun menyakiti hati mereka. Tidak boleh kita maksudnya menjatuhkan marwah kita dengan memperbesar-besar. Kalau ada kesalahan, tapi sumbangan mereka, jasa mereka lebih besar, sehingga mana ianya itu sudah menutupi kesalahan-kesalahan mereka. Berbeda dengan Syiah. Syiah mereka hanya pilih beberapa sahabat saja yang menurut mereka ini saja. Sebahagian besar ada yang bahkan mereka kata munafik dan ada yang kata murtad, dia kata. Wala'iyadzubillah. Memang betul ada di zaman Nabi yang bertemu dengan Nabi, beriman dengan Nabi, kemudian Nabi telah wafat, kemudian ada yang murtad. Tapi menurut ahli sunnah wal jamaah, definisi sahabat ialah seorang yang bertemu dengan Nabi, beriman dengan Nabi, dan dia wafat dalam keadaan beriman dengan segala ajaran Nabi. Jadi kalau ada peristiwa-peristiwa contoh yang begitu di kalangan sahabat, mungkin kita kata sahabat lah, kemudian mereka ada yang murtad, itu mungkin sangat sedikit, tidak terlalu banyak. Seperti yang digembar-gemburkan seolah-olah banyak saja. Sahabat Nabi mencapai 100.000 orang, ramainya sahabat Nabi. Mungkin adalah 1-2 yang begitu. Tapi tidak boleh kita pukul rata, mengatakan semua sahabat ini ada masalah. Tidak boleh. Dia berbeza lah. Maksudnya secara ringkasnya, ahli sunnah wal jamaah kita menghormati para sahabat Nabi, kita memuliakan mereka, kita memuji mereka sebagaimana Nabi SAW memuji mereka. Kalau ada kesalahan mereka, kita tidak akan besar-besarkan. Kita tidak seperti orang Syiah yang dia akan memperbesar-besarkan kesalahan. Satu kesalahan contoh, mereka perbesar-besarkan. Sehingga seluruh riwayat ataupun ajaran-ajaran ataupun ada hadis-hadis dari sahabat yang contohlah ada kesalahan, terus mereka buang semua sekali. Padahal para sahabat Nabi ini mereka lah yang golongan yang pertama sekali yang menerima agama ini dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan sebab menerangkan mereka itu bagi kita akan barang yang tersembunyi daripadanya atas kita, maka mudah-mudahan redha Allah Ta'ala daripada mereka. Sebab para sahabat ini ataupun para ulama ini, mereka lah yang menerangkan perkara yang tersembunyi, yang samar-samar, yang syubhat. Tiada yang tahu melainkan salafus saleh, para ulama.
ahli hadis, ahli fiqh, mereka inilah yang tahu. Maka mudah-mudahan Allah redha akan mereka. Dalam ayat Quran yang lain, surah At-Taubah ayat 100, Allah kata, "Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uhum radhiyallahu anhum wa radu an." Allah kata, as-sabiqun, orang-orang yang dahulu, al-awwalun, orang yang mula-mula. Maksudnya apa? Orang-orang yang awal-awal dan mula-mula sekali memeluk agama Islam. Minal muhajirin wal ansar, dari kalangan orang muhajirin, jadi orang Mekah, wal ansar, yaitu orang-orang Madinah. Jadi meliputi semua sahabat Nabi. Kemudian disebut walladzina taba'uhum, dan orang-orang yang mengikuti mereka bi ihsan, dengan kebaikan. Ikut yang baiklah maksudnya. Orang yang mengikuti mereka dengan kebaikan. Apa Allah kata? Radhiyallahu anhum wa radu an. Allah redha pada mereka, mereka pun redha pada Allah. Suatu sahabat Nabi, kita sebut nama mereka, kita akan doakan radhiyallahu anhum, radhiyallahu anhu. Perempuan radhiyallahu anha. Kalau dua orang radhiyallahu anhuma. Kalau ramai radhiyallahu anhum ajma'in. Ajma'in semuanya. Semoga Allah meridai mereka semuanya. Ajma'in. Allah redha bagi mereka. Adapun golongan tabi'in, yaitu orang yang mengikuti mereka, sebagian ulama kata boleh saja kita doakan radhiyallahu anhu, sebagaimana para ulama menulis kitab. Mereka tulis Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Mereka mendoakan semoga Allah meridainya. Sebab Imam Syafi'i ini termasuk dalam golongan salafus saleh. Mereka berada pada kurun 300 awal. Dan mereka mengikuti jejak salaf yang terdahulu. Allah redha mereka, mereka redha Allah. Jadi tidak ada salah kita doakan radhiyallahu anhu. Cuma kalau kita melihat pada kitab-kitab, adalah sebagian ulama yang saya dulu saya ingat memang itulah ketetapan dia, yaitu sahabat saja yang didoakan radhiyallahu anhu, kemudian tabi'in dan tabi'in ataupun orang-orang selepas sahabat semuanya rahimahullah, yang sudah meninggal dunia kita sebut rahimahullah. Tapi ternyata sebenarnya banyak juga kitab-kitab para ulama yang mana mereka sentiasa mendoakan dengan doa radhiyallahu anhu. Dan itu sebenarnya selari dengan ayat Quran surah At-Taubah ayat 100 yang saya bawakan tadi. Dan menjadikan dia akan mereka itu redha daripada Allah berdasarkan firman Allah, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Doa dia. Rabbana ighfir lana, ya Allah Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami. Wa li ikhwanina, dan bagi saudara-saudara kami, alladzina sabaquna bil iman, yaitu mereka yang mendahului kami dalam keimanan, yaitu orang-orang terdahulu. Siapa yang mula-mula sekali? Sahabat Nabi lah, yang paling awal. Kemudian diikuti tabi'in, kemudian tabi'in. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Jangan jadikan di dalam hati-hati kami ini kebencian bagi orang-orang yang beriman. Jangan kita benci. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Baik. Kemudian bermula perkataan pengarang rahimahullahu taala ahlul khair dengan ya yang bertitik dua. Ahlul khair dengan ya yang bertitik dua di bawah pada segala naskah yang ada di tangan hamba, maksudnya di tangan penulis ni lah. Ahlul khair, ahlul khair, ada ya khair, sebab kalau satu titik dia jadi ba khabar, kalau dua jadi khair. Sebab dulu tulisan dahulu kadang-kadang mungkin ada tertinggal titik. Kan salah titik kadang-kadang jadi maksud dia berubah. Kha ya ra khair. Sebab dulu-dulu tulisan para ulama dia tulis tanpa baris.
Tapi kalau dia tersalah tulis, dia tulis khabara, bukan lagi khair, jadi khabar. Jadi boleh saja ahlul khabar. Jadi maksud, nah itu golongan yang memberikan pengkhabaran. Tapi yang lebih tepat dia kata dalam segala naskah. Naskah ini tulisan-tulisan yang dia perolehi penulis ini dengan ya bertitik dua dia kata. Oke. Barangkali yang lebih bagus dengan ya yang bertitik satu di bawah dia kata. Barangkali yang lebih bagus adalah dengan ya yang bertitik satu di bawah. Jadi apa? Jadi khabar lah kan, tapi ya bertitik satu maksudnya. Oke. Dan khabar itu hadis sama, betul lah. Mungkin ahlul khabar ni sama lebih kurang dengan hadis. Nah, jadi dua-dua boleh. Kalau lah disebut khair, ahlul khair, orang-orang yang baik pun oke juga. Kalau dia guna khabar pun oke juga lah, sebab khabar ni maksudnya orang-orang yang menyampaikan berita. Khabar ni maksudnya berita. Nah, dalam bahasa Arab khabar maksudnya berita. Berita apa? Berita kebaikan lah. Okay? Berita kebaikan. Dan khabar itu hadis sama ada yang dibangsakan kepada Nabi SAW atau kepada sahabatnya atau kepada tabi'in. Jadi kalau dalam istilah kitab para ulama nih, khabar maksudnya hadis. Jadi kalau kita baca tadi dia sebut tadi apa? Ahlul khabari wal athari. Dia lagi cantik lah. Ahlul khabar wal athar. Maksudnya ahli hadis. Tapi kalau ahlul khair orang yang baik, wal athar orang yang ahli athar. Athar ni apa? Athar ni sama dengan hadis. Okay? Istilah athar ni lebih umum dari hadis. Tapi kalau kebanyakan dalam kitab-kitab ulama penulisannya kalau disebut athar maksudnya merujuk kepada riwayat sahabat. Maksudnya apa? Sahabat, riwayat sahabat. Jadi kalau dia sebut tadi kan waman ba'dahum minat tabi'in ahlul khabari wal athar, yaitu ahli khabar dan athar, maksudnya orang-orang yang menyampaikan hadis serta menyampaikan athar. Atharnya apa? Bukan hadis tapi ucapan sahabat. Itu. Jadi ulama dia istilah itu pun membezakan. Kan? Dia bezakan. Jadi bila khabar hadis, athar ucapan sahabat. Jadi panjanglah kita mau sebutkan. Jadi ulama dia istilahkan lebih mudah kita sebut athar. Bukan asar sembahyang asar, itu asar. Kan? Athar alif Tha, Ra, Tha. Yang 3 titik tu. Tha, athar. Mas athar tu ucapan sahabat. Tapi secara umumnya athar juga bermaksud hadis. Betul kalau kita baca kitab ulama yang dalam bahasa Arab, kena tengok konteks. Kadang-kadang dia sebut athar merujuk kepada hadis, kadang-kadang disebut athar merujuk kepada ucapan sahabat. Kalau disebut khabar wal athar maksudnya hadis Nabi dan hadis yang merupakan ucapan sahabat. Oke, ini istilah lah. Kita kena kalau biasa baca kitab atau kita belajar mustalah hadis, insyaallah kita akan tahu. Mustalah hadis dia menjelaskan tentang istilah-istilah yang ada dalam hadis. Seperti yang kita sebut sebelum ini, mutawatir, ahad, aziz, masyhur, gharib. Itu istilah dalam ilmu hadis. Dipanggil ilmunya ilmu mustalahul hadis. Oke, ilmu mustalah hadis. Kalau mau belajar ilmu hadis, kena belajar dulu mustalah hadis. Baru boleh paham. Tidak tahu istilah-istilah dalam ilmu hadis, maka tidak akan paham baca kitab hadis. Kita pun baca apa disebut? Hadis mauquf dia kata. Hadis mauquf. Betul sekejap hadis marfu. Apa ni marfu? Apa ni mauquf? Marfu tu hadis yang sampai kepada Nabi. Itu marfu. Kalau dia bilang hadis mauquf, hadis yang tidak sampai pada Nabi, tapi hanya ucapan sahabat. Tapi ada pula hadis yang mauquf tapi hukumnya marfu. Okay? Maksudnya sahabat menerangkan, tapi yang dia terangkan ini tentang perbuatan Nabi. Jadi hukumnya marfu juga sebab dia merupakan sunnah Nabi, hadis Nabi. Jadi marfu. Cuma diterangkan oleh sahabat, maka hukumnya mauquf.
itu istilah. Memang pening sedikit lah kalau belajar hadis ini, terlalu banyak istilah. Oke, mau macam mana juga kalau pakai terjemahan lagi tidak paham. Memang untuk kitab-kitab agama ini sebahagiannya memang tidak boleh diterjemahkan. Kalau boleh dikekalkan dengan istilah yang asal supaya kita lebih paham. Tapi kita perlu tahu lah, macam apa dia? Contohnya apa? Kalau sholat tuh boleh je lah, kan kita sebut sembahyang, jadi itu mudah lah. Puasa, siam, zakat tentunya. Zakat tidak boleh. Macam mana kita terjemah zakat? Pembersihan tidak boleh. Memang kena kekalkan istilah zakat. Zakat itu bahasa Arab. Kalau kita sebut sedekah nanti orang paham lain pula. Jadi itu antaranya istilah yang tidak boleh diterjemah. Dia kena kekal. Macam dia bolehlah kita katakan dia kata nama khas. Macam orang hari ini guna Facebook. Dulu kan ada yang sebut muka buku. Contoh kan, jelas ditegur, tidak boleh diterjemah. So dia kata nama khas, kan? Sama lah macam nasi lemak. Kalau orang Inggris dia tidak boleh sebut apa? Rice apa? Milk rice, coconut rice, tidak tahu lah. Tidak boleh terjemah, kan? Apalagi rice to Wednesday dia bilang. Nasi ke Rabu. Rice to Wednesday. Tidak boleh diterjemah. Dia kata nama khas mesti dikekalkan. Dia bila disebut orang Inggris pun tetap sebut istilah bahasa Melayu. Dia sebut nasi lemak. Yang penting bunyi nasi lemak lah, kan? Sama lah begitu dalam agama juga ada istilah-istilah yang memang kita tidak boleh terjemahkan, kekalkan kepada istilah asalnya. Cuma kita perlu tahu apa tuh. Kena belajarlah pula, kena tahu istilah dia supaya tidak salah faham. Yang kebanyakan orang kita mungkin kurang gemar membaca kitab agama ini karena sebab ada istilah-istilah yang tidak difahami. Dia baca pun apa balik dia tak. Macam saya sendiri pun pengalaman membaca kitab-kitab agama ini, mula-mula memang kita akan kesukaran. Kita menghadapi kesukaran, tapi apabila kita sudah biasa, kita baca, banyak membaca, kemudian kita belajar, kita berguru, di kuliah lagi ada kelas diajarkan, maka diulang-ulang lah istilah ini. Sebab tu setiap kelas tu, setiap istilah tu ada ustaz dia akan terangkan ini maksudnya gini. Jadi kita pun lebih paham lagi. Oke, itu untuk memahami istilah-istilah dalam agama ini kita perlu membiasakan. Selalu kita dengar, maka insya Allah akan terbiasa. Atau kepada sahabat atau kepada tabi'in. Okey, jadi khabar tadi kata Syekh Al-Mandili, istilah khabar sama dengan hadis. Okey? Yang dibangsakan kepada nabi atau sahabat atau tabi'in. Jadi bila sebut khabar artinya hadis. Tapi boleh jadi juga maksud dia umum. Khabar ni lebih umum. Maksudnya termasuklah ucapan nabi, ucapan sahabat, ucapan tabi'in. Jadi ada 3 tu khabar. Disebut khabar. Kalau athar dia khas untuk sahabat sahaja. Okay? Maka melengkapi ia akan hadis marfu dan hadis mauquf dan hadis maqtu. Masuklah istilah hadis. Okay? Hadis marfu tadi saya sebut tadi, hadis yang sampai kepada Nabi. Hadis mauquf, hadis yang terhenti pada sahabat Nabi. Hadis maqtu, hadis yang terhenti pada tabi'in. Maksudnya ucapan tabi'in, bukan ucapan sahabat, bukan ucapan Nabi. Itu namanya hadis maqtu. Itu istilahnya. Okay? Kalau disebut hadis mauquf, maksudnya hadis itu ucapan sahabat. Kalau disebut hadis marfu, itu Nabi. Marfu ni, maksudnya marfu ni terangkat, maksudnya sampai kepada Nabi lah. Yang paling tinggi marfu. Sebab sanadnya yang paling tinggi di atas sekali Nabi lah. Kan? Baru di bawah Nabi sahabat. Bawahnya lagi tabi'in, tabi'in. Baru bawah lagi tabi'in dan seterusnya. Okay? Adapun athar, maka perkataan yang masyhur bahwasanya ketentuan ia dengan hadis yang marfu daripada perkataan atau perbuatan atau sifat atau takrir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, adapun athar yang saya sebut tadi, athar ni ucapan sahabat kan. Tapi yang masyhur dia kata, yang terkenal, ianya sama dengan hadis marfu. Maksudnya apa?
Hadis marfu ini hadis yang merupakan ucapan Nabi. Ucapan Nabi, perbuatan Nabi, sifat Nabi, takrir Nabi, ataupun dengan arti kata lain, itulah hadis itu sendiri. Istilah ulama hadis menyebutkan pengertian hadis ialah segala apa yang disandarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari sudut perkataannya, perbuatannya, apalagi takrirnya, takrir ini pengakuannya, kemudian akhlak dan sifat Nabi. Itu adalah istilah bagi hadis. Jadi yang masyhur ucapan athar ini sama dengan apa? Dengan hadis. Jadi kalau disebut tadi khabar wal athar, maka khabar ini umum merangkumi ucapan Nabi, sahabat Nabi. Kemudian athar maksudnya Nabi saja, ucapan Nabi saja. Jadi dia ada dua istilah. Ulama memahami dua makna. Ada ulama yang menggunakan makna umum, ada ulama yang menggunakan makna khusus. Dan atas ini adalah ataf athar, atas khabar itu ataf khas atas am. Yang saya sebut tadi itulah ini dalam istilah terjemahan dalam bahasa Arabnya. Berkata Imam An-Nawawi, mazhab yang dipilih bahwasanya hadis dan khabar dan athar ketiga-tiganya adalah satu makna, yaitu hadis marfu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan pada sisi setengah ulama fiqh bahwasanya athar itu tertentu ia dengan hadis yang mauquf atas sahabat radhiyallahu anhum wallahu a'lam. Selesai. Maksudnya apa? Imam Nawawi kata mazhab yang dipilih makna hadis dan khabar serta athar ketiga-tiganya, hadis, khabar, athar satu makna, yaitu makna hadis marfu, yang yaitu ucapan Nabi. Ucapan Nabi, perbuatan Nabi, pengakuan Nabi, itu maksud khabar. Kemudian apa lagi? Hadis dan athar, tiga ini satu makna. Cuma di sisi setengah ulama, tapi sebenarnya banyak juga ulama yang berpandangan begini. Kalau kita baca kitab-kitab ulama, maka banyak ulama yang berpandangan pandangan ini yang saya sebut tadi, yaitu pada sisi setengah ulama fiqh, athar itu ialah hadis mauquf atas sahabat, yaitu ucapan sahabat. Sahabat berucap, mengatakan sesuatu, maka itu disebut sebagai athar. Kalau kita kata ada sebuah hadis, kita maksudnya Nabi ucap. Tapi kalau kita ucap ada sebuah kata-kata sahabat, kan? Jadi istilah mudahnya ada sebuah athar, lebih mudah, kan? Ada sebuah athar yang mengatakan apa maksud athar? Maksud ucapan sahabat. Jadi itu lebih masyhur lah sebenarnya. Ya bukan maksudnya yang biasa kita jumpa dalam kitab-kitab para ulama. Walaupun kata Imam Nawawi tadi, mazhab yang terpilih, ya maksudnya di antara pandangan ulama yang dipilih oleh ulama, ketiga-tiga makna hadis, khabar dan athar ini dia membawa satu makna. Dari segi umum lah. Kalau dari khususnya mungkin dia ada makna yang berbeza. Wallahu alam. Jadi saya kira itu untuk matan yang ke-106. Kita masuk matan yang ke-107. Ya pada pembahasan istilah saja tuh. Matan yang ke-107. Wala nufassilu ahadan minal awliya'i ala ahadin minal anbiya'i alaihimus salam wa naqulu nabiyyun wahidun afdalu min jami'il awliya. Dan tiada melebihkan kami akan seseorang daripada sekalian wali atas seseorang daripada sekalian nabi alaihi salam, dan berkata kami seorang nabi itu lebih afdal dari sekalian wali. Maksudnya apa? Maksudnya kita tidak mengutamakan seseorang daripada para wali ke atas seorang daripada anbiya, para nabi alaihissalam. Maksudnya ada wali, kita kata wali ini lebih baik dari nabi. Tidak boleh cakap begitu. Nabi lebih atas dari wali. Walaupun kita tahu wali ini adalah pilihan Allah, kekasih Allah, tapi darjatnya masih di bawah nabi. Nabi mesti di atas. Sebab wali bukan nabi, tapi setiap nabi adalah wali. Sebab wali ini apa? Wali ini kekasih Allah. Dalam ayat surah Yunus ini apa?
Dia sebut tentang aulia, para aulia, para wali-wali Allah itu, alladzina amanu wa kanu yattaqun. Allah kata, orang wali-wali Allah itu adalah orang-orang yang beriman dan adalah mereka itu bertakwa. Jadi syarat seorang menjadi wali Allah mesti dia beriman dan dia mesti bertakwa. Jadi tidak semestinya wali itu dia boleh jalan atas air atau boleh terbang. Wih, dia wali. Dan semestinya kalau dia tidak beriman, tengok-tengok tidak sembahyang, maka bukan wali. Kan sebagian orang dia suka mudah mewalikan siapa saja yang dia nak. Tengok, wih hebat, ini wali. Tidak semestinya. Wali syaratnya mesti beriman, mesti dia orang yang bertakwa, dia tidak akan buat perkara dosa. Kalau meninggalkan solat itu sudah tidak bertakwa, kan? Jadi itu diantara penerangan para ulama tentang wali. Kita baca apa kata Syekh Al-Mandili. Bermula wali itu orang yang mengenal akan Allah Ta'ala dan sifatnya sekadar yang biasa, yang mengekalkan ia akan taat dan menjauhkan ia akan maksiat. Jadi wali itu siapa? Wali ini dia kenal Allah, okay? Sifatnya dikenali biasa, kemudian ianya tu kekal dalam ketaatan, selalu dalam keadaan taat dan menjauhi maksiat. Menunjuki oleh pengarang rahimahullahu ta'ala dengan ini perkataan kepada menolak atas ijtihadiyah dan sekalian yang jahil daripada yang mengaku dirinya ahli tasawuf. Tasawuf maksudnya ada sebahagian tasawuf yang sesatlah, okay? Adapun ulama-ulama tasawuf yang terkenal itu maka mereka tidak termasuklah, okay? Mereka ada yang mereka melebihkan wali, melebihi nabi, itu bahaya. Okay? Yang berkata mereka itu bahwasanya wali afdal daripada nabi. Ini antaranya macam Syiah juga lah. Syiah diantara yang melebihkan wali. Sebab 10 12 imamnya tu wali. Imam mereka tu ada 12 imam. Okay? Bermula dari Ali. Jadi mereka tu melebihkan, bahkan mereka kata kedudukan mereka itu lebih dari Nabi. Ini pandangan yang sesat. Bersalahan yang ulama dan ahli istiqamah daripada mereka itu. Maksudnya mereka ni pandangan mereka salah daripada pandangan yang benar, yaitu pandangan para ulama. Dan ahli istiqamah orang-orang yang kekal di atas pandangan yang benar, ini para ulama juga lah. Okey? Jadi pandangan itu salah. Ini tujuan penulisan ataupun matan ini ditulis membantah golongan tasawuf yang tersasar dari jalan yang benar. Dan kita belum habis lagi, insyaallah kita akan sambung lagi pada minggu depan insyaallah, sekiranya tidak ada halangan. Kita akan sambung lagi lanjutan daripada penjelasan matan yang ke-107 ini. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.